Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Polska oczami Białorusinki. Jako kobieta nie mogę pominąć tematu kosmetyków. Jednak w tym filmie chcę skupić się wyłącznie na polskich kosmetykach. Tych, których sama używałam i których bardzo lubię. Przez 2 lata mieszkania w Polsce udało mi się dobrze poznać wiele polskich marek, ale jeszcze mieszkając na Białorusi korzystałam z kilku polskich produktów i myślę, że ten filmik będzie ciekawy i przydatny. Przygotowując się do filmu, byłam bardzo zaskoczona, jak jest rozwinięty rynek polskich kosmetyków i ile marek kosmetyków, których używałam, było rzeczywiście polskich. I myślę, że polscy producenci mają powody do zadowolenia, ponieważ polskie kosmetyki są cenione na całym świecie. Kremy, płyny, serum Made in Poland trafiają do 130 krajów. I zacznę od marki, która od dzieciństwa kojarzy mi się z Polską. I to jest Pani Walewska. Pamiętam, jak po raz pierwszy zobaczyłam u babci na stoliku tę butelkę perfum i jak ona mnie zdziwiła swoim wyrafinowaniem i oczywiście zapachem. I wiecie co? Zawsze myślałam, że to luksus, ale historię tej marki poznałam dopiero tutaj, w Polsce. Nie byłoby tej marki, gdyby nie Maria Walewska, polska arystokratka, w której zakochał się Napoleon Bonaparte. Perfumy pojawiły się na rynku w 1971 roku, przyciągając uwagę charakterystycznym flakonem w kształcie kapelusza Napoleona. Produkty reklamowano następującym hasłem: kosmetyki z luksusowej linii Pani Walewska to oręż dany do dyspozycji każdej kobiety, która poprzez umiejętne podkreślenie uroku osobistego pragnie zawładnąć uczuciami Napoleona swojego życia. Marka Pani Walewska należy do firmy Miraculum. To jedna z najstarszych polskich firm kosmetycznych o tradycji sięgającej lat 20. ubiegłego wieku. Czy dr Leon Luster, zakładając Miraculum, przypuszczał, że to niewielkie krakowskie przedsiębiorstwo stanie się twórcą jednej z najsilniejszych polskich marek? Miraculum po łacinie oznacza cud. Nieprzypadkowo pod takim szyldem zarejestrował on firmę, która miała produkować najcudowniejsze kosmetyki w Polsce. Następna marka, o której po prostu muszę wspomnieć na początku filmu, jest Eveline. I to jest jedna z najsłynniejszych marek na Białorusi, tak jak i Pani Walewska. Próbowałam wiele produktów tej marki jeszcze na Białorusi i okresowo kupuję tutaj w Polsce, ponieważ firma cały czas się rozwija i wypuszcza coś ciekawego i nowego. Dowiedziałam się z internetu, że Eveline Cosmetics powstała w 1983 roku. Rok później marka wypuściła pierwsze produkty do makijażu, jak maskary i pomadki. W kolejnym roku rozpoczęła eksport swoich produktów do Rosji. Obecnie firma jest jednym z największych polskich producentów i eksporterów kosmetyków. W ofercie ma ponad 300 kosmetyków do pielęgnacji twarzy i ciała oraz ponad 530 produktów do makijażu. Rocznie wytwarza 80 milionów produktów i eksportuje je do 70 krajów na całym świecie. Firma zatrudnia 600 pracowników. Następna jedna z moich ulubionych marek to Belenda. I ta firma już od 30 lat oferuje produkty do pielęgnacji twarzy, ciała, włosów itd. Belenda jest jedną z najcenniejszych polskich marek kosmetycznych w rankingu Rzeczypospolitej oraz należy do grona top 200 najlepszych polskich marek w rankingu Forbes. Między innymi jako pierwsza firma w kraju zastosowała do produkcji wyborów kosmetycznych ekstrakt z miłożębu japońskiego, tworząc serię z ginkgo biloba. Jego list równocześnie jest elementem logo firmy. Belenda posiada własne centrum badawcze oraz nowoczesne linie produkcyjne w fabryce zlokalizowanej w Krakowie. Założycielka firmy ma na imię Barbara Belenda, właśnie od tego i pochodzi nazwa.
Obecnie firma jest zarządzana przez kolejne pokolenie właścicielskie. Za rozwój firmy odpowiada syn Barbary Marek Bilenda. Kolejnymi kosmetykami są kosmetyki firmy Oceanic. Właścicielami Oceanic są Dorota i Wojciech Soczyńscy. Istnieje od 1982 roku. Oceanic obecny jest w ponad 30 krajach świata. Szczególnie silną pozycją firma cieszy się na Białorusi, Litwie, Ukrainie i Węgrzech. Zaskoczyło mnie to, że ta firma Oceanic produkuje wiele marek jednocześnie. Czyli jako konsument myślałam, że te wszystkie marki, które później wymienię, one są odrębne i należą do różnych producentów, ale okazało się, że nie. Należą do jednej dużej firmy. Przykładowo Oceanic produkuje serię kosmetyków o nazwie AA, skrót od antyalergiczny, do skóry wrażliwej, a pierwsze produkty pojawiły się już w 1982 roku, kiedy nie było jeszcze tyle alergii, co obecnie. Ostatnio kosmetyki z tej linii reklamowała Miss Polonii 1992 roku Ewa Wachowicz. Pomimo tego, że moja skóra nie jest alergiczna, nadal kupuję produkty tej marki, na przykład taki krem i taki dezodorant, który nie zawiera aluminium i alkoholu i na 95% ma skład naturalny. Brzmi jako reklama, ale niestety nie zwrócono jeszcze do mnie z prośbą o reklamę kosmetyków. Elbiotika kosmetyki pielęgnacyjne tej samej firmy do skóry i włosów. Wystarczy spojrzeć na te opakowanie i szczerze, jako projektant mogę powiedzieć, że wygląda bardzo atrakcyjnie i świeżo. Dalej, More for Care, marka, która jest znana głównie produktami dbającymi o brwi i rzęsy Long for Lashes. Wszystko zaczęło się od serum do rzęs, sekretem którego jest składnik Bimatoprost. Ten środek obniża ciśnienie śródgałkowe i okołogałkowe oka i przyspiesza porost rzęs. I wiecie co? Proszę zwrócić uwagę na cenę. Ja myślę, że każda kobieta może stać na zakup niemal wszystkich tych produktów. Oznacza to, że to nie są setki dolarów za mały słoiczek, jak na przykład luksusowe marki. I za to bardzo lubię polskich producentów, że oni nie podnoszą ceny i produkują dla zwykłych ludzi. Kolejną marką, która mi się podoba, jest marka Liren firmy dr Irena Eres. I z tej marką zapoznałam się jeszcze na Białorusi. Pamiętam, że kupowałam dla mamy w prezencie krem, ale oczywiście na Białorusi asortyment tych produktów jest węższy niż tutaj na ich ojczyźnie i tutaj w Polsce oferta kosmetyków tej marki taka bogata, że po prostu można dobrać cały dermoprogram odpowiedni do wieku i typu cery. Ciekawe, że firma ma własną placówkę naukowo-badawczą, Centrum Naukowo-Badawcze dr Irena Eres. To nowoczesna laboratoria, gdzie znakomici naukowcy nawet testują gotowe preparaty na modelach tkanek. O poziomie wykonywanych badań świadczą liczne autorskie patenty i zgłoszenia patentowe. I kolejna, jedna z moich ulubionych polskich marek to Ziaja. Została założona w 1989 roku przez farmaceutów Aleksandra i Zenona Ziaja. Zenon kupił wówczas maszynę do lodów i przerobił ją na urządzenie do produkowania kremów. Pierwszym jego hitem sprzedażowym był krem produkowany z oliwy sprowadzanej do Polski przez Greków. Dziś Ziaja ma 2 zakłady na Kaszubach, w których produkuje 80 milionów opakowań kosmetyków rocznie. Kremy, płyny do kąpieli i szampony w charakterystycznych kolorowych butelkach można dziś kupić w 30 krajach świata. I właśnie z tej marką też zapoznałam się jeszcze na Białorusi, ale z taką pewną nieufnością, ponieważ
Design opakowania nie przypadł mi do gustu. Wydawało mi się to zbyt proste i puste, jakby projektanci byli leniwi, ale to tylko moje osobiste zawodowe uwagi. Ale tutaj w Polsce zobaczyłam, jak Polki chętnie wkładają do swoich koszyków produkty tej marki i postanowiłam się przyjrzeć. I nie żałuję. I bardzo mi się podoba, że Ziaja nie testuje nic na zwierzętach. Napiszcie proszę w komentarzach, jakie polskie marki Wam się podobają i co możecie mi polecić. Będę bardzo wdzięczna za aktywność na moim kanale. Ja czytam wszystkie Wasze komentarze i zawsze chętnie na ich odpowiadam, więc piszcie. Jeżeli chcecie, możecie wesprzeć mój kanał, dokonując drobnego przylewu na kawkę. Z góry za to dziękuję. Dziękuję także za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w nowych odcinkach. Cześć!